Emu à ascultà a storia di Natale. A veghja di Natale. I ziteddi, ind'u so lettu, sunniaini di bombò, di cicculate è di biscuttini. In casa tuttu era calmu. C'era un beddu pinu di Natale davanti à u sciaminè. Fora, a luna luccicaia cum'è in pienu ghjornu. Dopu si vede u carriolu di Babbucciu Natale cù i renni. I renni tiraini u carriolu carchi à ghjochi. D'un colpu, Babbucciu Natale fala pà u sciaminè. Davanti à u pinu, Babbucciu Natale sponi i rigali pà i ziteddi. Senza dì nudda, si ghjira è si ne và pà u sciaminè. Avà, Babbu Natale piglia u so carriolu è dici: À vedaci, bon Natale à tutti!